Welcome to another episode of Wellmeister Speaks podcast. The equivalent of love is forgiveness. You cannot love without forgiveness. With expiration. You find any inspiration in this we have done, and you have done your noble part. El Maestro Speaks podcast. So, di naman unay damaga kung sikan. Din ay kaman process mo sin apay nga education. Shoot na apay education eh. Education kaman apay nga sinoy kaman nang awis ang sikay man maestro. Sino di ko nang nakay damagin eh. Basta maestro ade. Mm. Sindamo. Wada nga dilulong may pastor. Si Pastor Samuel din dati, Pastor Samuel Mayuna. So nga di notan din sa ilak nga ro di kinderak ng kinderak na sa rin loo. Di may layak. Idi dumakda ka man grade 1 kaman ngay no bakon kina pastor di may man padyak iso nga sinang pagad seminary. Ngamdak sanggasat adak intuloy. Nga. May kami San Pablo seminary the San Pablo bin mulaak intuloy ko si education ay BSU. So nang seminary ka May akad seminary. Si Doy sa kami BSU. Kat no apa nga maestro di pinilik. Si ama milay din nakanoy no bakan man maestro man soldado. man soldado. No. So ang dalpas na di technical one the blais didi. Siyempre no technical to dati tuloy. Yung gapot ta hindi nadadang din salang sin malaksak. So nga naamagak. Sige. Hindi say kanan da. Salang to pa ikot sumalaksak kanan da iso nga. Dadadang iso nga naamagak. Hindi. So nga and then so kaman influence din na napuwam siya. So, Din ngayon ka, istorya man di history din ay nang balintay ka sa ay kaman ngay manager di sa school nga or school head. Sin ay term tako ay taga-defend. sino na yung manager eh? Manager. Administrator. Sin 2007 nan graduate kami. Pada nga di publication of edition newspaper. Educational consultant ka na. Kaya nan like Publication di sinuwan. di basta sa kumpanya di si di ami kami pagataga sol si libluya. Asak at kasa di sinmaa kami. Kaya kat nan jardin. Taat man jaldin kanana ya kanan jaldin. Asi at di ka 2008 di pagat ila ko din na ilipuluyan 5 magay mabayan. Di next manjal dinak yan ay lipuluyan din di kataipon piping di. Yaon doy. Hindi Sige. mayabayag. Enggay mag-asak at naman uyak at man isuro. So nga actually uyak naging susuros one sem ay CCDC. So, sa kay tao. Sa kami uyak ng garden. Di nan garden nakaman ni di. Yan ay mo kana uyak at kasin man isuro ay tiksak at din na igagait ay kano at uyak man subsi. Si doy iso nga uyak man isuro. Ang mamin to kung ikat manok ang din di kanandaan din rigat nga di kumusta di experience mo sin mangrugrugi kay mantiwan smooth sailing ba nga pag apply mo kot naawat kay dagos mo no isisum saktan ay Maga amin takot nandan sin adoy process. Siyempre waday sursurutun ta koy guidelines. Right. Nan-apply ako sin 2008. Yan nas 2011 asak na i-permanent. 8, 9, 10, 11 so 3 years. 3 years. 7 adi at ami si 4 years. 4 years. Tan si doy kaman ni Didi ni met uray to pwede doy kanandan. Amag kami sa request I mean congressman ni same time man sir dangwa. Sin late dangwa doy. To ada time pa ay bagada nagkakatya mo yung man inap si kay permanentian yo. Ngum bakan si Siyempre, kumikinat tayo adi gat ulay mamangot ta kawan ide.
Idi ngam anya ngarud iman waday proses editan. Siyempre alangan na yang kaipilit yan. Adu kaus di Oo. siday ka. Idi so ay dumateng si Sir Sidi ay abanse. Sinay di usahay ng challenge yun saan. Usahay ng Sir Abansi, si Sir William Abansi, si Councilor Duani. Councilor. Sino din ang challenge yun saan. No bigat ang apan kaobserbaran ka na nakasubsiyak si din bukas. Oo. E di nalpas sa inobserbar na saan nan istorya kami siyempre conference. Diretso. I don't believe that you can stay in your classroom with the rest of your teaching career. Within 5 years, you must be an school head. So you go for a masteral. Siyempre, actually, ngam idi 2009, nirugya ka tayo man masteral. Oo. Idi, enggay ka man magay finance, join sardang ko adi. So nga, 2014, nalpas ko din masteral na isabay sin cultural education. Wada di scholarship pa indot din si CE through PSEP nga about cultural education. So nga nansabay di in kasin di Dios in graduate ko. Sidoy, ngam gapusin challenge siya ay within 5 years, you must be an school head. Sidoy din na ipisin tuktok ko. So nga, idi apag permanensik iman, ilak abdi no sinudi KRA. Kat yaman sin nandana kay school head din motivation da din ina-attend and advice. Sidoy. Si late ay Sir Adag ay doy, Sir Pasito, ay supervisor ni Sidoy di, hindi nalabas yung classroom ko, may district office. Recess, umayayag. Oo. Ito at na, ay tanoy, basol ko kanak, kasi na tinanan, aga, Saya mo yun. aw, nalabasak sin si di classroom mo yan, apehid sa pigsaniat mo man, isulo ay kaman ka din ay, nan mamay, ay tan adikan mabay, sungad tumutok doon si di didengak, usto mo tiyat mo man, isulo, tadi, ituloy mo dia. Ana, Oo. siya man hindi din at ng advice din sa inot. Siyempre, sa'yo pinagpatakli. Data na ano ba't ka-attain mo di target na within 5 years ng peso mo ikat naka-student ka ng peso or Why surok na si 3 months. oh Why surok na si 3 months tan 2015, 16 nanti ay siyak. Pinadas ko ay nakirarang akak si di si head teacher 3 akadloo. Nakirarang kak si head teacher. Siyempre wada din mamanang si di principal pastors na nabayag dati ari si sige so nga nangun unada siyempre ranking lang tadi Ay. i-balance mo di ito din na yun na batang ingay ay so yung kalamari imun unamot da manung danyo ay nang ilaplapos sindanan sige HT1 kasi din niya full play HT1 at si di sin 2017 imun unas da manung danyo ay nang ilaplapos sindanan so nga doon may kutabo sinangkali din usayan out na kami din tumorno yung mga magsing kasilyas kanan so kasilyas di amagan na din na di din tadanan na kasi na sige asin mayat ngayon no pandat ako open tako gayam si kaman di tan siyempre da sana mamanong tako da sa tama din ibaganda sa experience da yeah kananda nga ron dinalaing ay pagaw sina di inadal ko ay sir ay di si sir ay sapitan si sir sapitan principal mantutugdok kami di district nan ilaksik didangam no sino ana dinalaing ay pagaw mandeng tama laing ay ipagaw mandeng noon nataw no isang gamingkot ka para no kaman ay ano ka kat mandengdengot ang agpaiso ng isagsagan at ang sungbat tang ay no sa bali ay klase hindi pa nagdengo di nga nagpaiso din ako na may dapat no mandengot tagay talaga ay dengan kanan lulu ay si Biuman si Carlos si hindi ay si presidente din sa PDET Foundation di lulu si Biu kanana no dengem ket ilam din kay si istoryam ket dengen na amo may interesado sa kaman ni samot lang din na anak
No dedengen ilang ket man ano akat dedengen na amo may adalan na sa. Pati din ato pwede man diyang sakit no ilang ket interesado na. Si sana di inailak ay isa ay karakteristik ko maangay ay mawaday dengen. Oo, Sige. dungo. Man dengen ka tan siyempre wadan to ay istorya no apay nga wada dadi. Mm. Na Amoy tasin ay ang di culture. Kaano pa din mo di kaman IP education sinadek totally nabayag di IP education yung wadad idi din kanandaan integration of culture kananda Oo. integration how you are going to integrate culture application to real life situation. Mm. Dado din usa ay questions in teaching takod idi. Oo. Hanggang ay 2011 sila na ipursar. And then 2013 Education Act of 2013 9153. Asya 9153 di. Nakalimutan second resource. Aga aditan mo 53 RA kananas day din Education Act di 20. Asi yun ilan mo kamali. Sinmandang to nung kamali kami di bali ano ka Ay tan way mandang mo sina. magahangam naka-record no din mandang to. Ah. Well, Idito excuse me. kaban ni di. Wada sin section 8 sin di paragraph 4 din about indigenous education. Oh. The term since di wada din go to ICC ngam actually sin NCIP ICC di maususar Oo. kan IP indigenous cultural communities then ndataho IP indigenous people education sidi di usaay ng nipapigsa sin IP education Ay kaman integrated in all the learnings or the learning areas. across the curriculum kana nagat di it is a part it di part sin section 8 ay dikat acknowledging the indigenous way. So nga nung sinbamo ade namamag ay namamag talaga ade man rugi dasin life cycle. Mm. Kana di indigenous knowledge system Right. the practices kana di so ano na yan IKSP kana kananda. Okay. Nga mostly ay may ilat ako practice ngamin. Okay. Oo. Di sumakas lang may met ko man aside from the ways sumakaman di may ano pato very common one niya ngay katin this is Practices ako. Halimbawa the dances usually the traditional dances ay magkakaabudi at magkakaabudi ka man ngay ma-integrate the local history. Wada. Dapat na si sanay first ay adalan din na ano. No sin ay kinder ko dapat amunan ka istoryahan di eskwelahan to pay. No sino din nang idonit sin luti. Apay nga kaman di principal na pigan ay nandugi dapat amuna di. Tan syempre no man rugi kanu ilam sin framework ta ko no sin kinder man rugi sin pamilya. Grade 1 amin sin community barangay. Then grade 2 munisipyo, grade 3 province then region. Kaman di style na. So no sin aralin panlipunan tan say kaman na ilak sino swada di part sin CD ay sanggapan din local history, local heroes. Oh yeah, that is So, local heroes. especially the di. Di ba malbulang amin no local heroes si Kapitan? That Si Kapitan. how man? Sino di hero tao? Captain Barbel, kanana? At di lang gamin mo sa di lang si Kapitan di lang sa gamin na ano ka di lang sa ikamak di kaman ano gamin knowledgeable ta kung pwesto sa in terms of history in national level. No. Si Rizal pa man ngay nung dumatang sin ayan pa yan man di makin amulat ako ay we are not totally conquered during the Spanish era. Wada di istorya sa ket actually no ilam adit ako nakangker. Okay. Inakseptar ta ko sa idahay kas bisita. Mabalin wait. Oo. Sige. Kas bisita sin ay kadanta ko. Ngam gapong arugtanan abuso da iso nga binmula din ay kina ipagot ako di. Si doy. Ngam no actually no ilam sin account ay sana no man basa-basa ka ilam man damdamdamag ka magadin nabanggit si DC Spanish regime
Spanish time. Ngam apay nga no ilam sin lugar tako apay nga wada di Spanish trail. Mm. Magapod Cervantes mandan de tanag trail rin sumang at sin kadaan mi mandan bemula de mang ami ka abu de sumalog de 73 Spanish trail sumang at abud butuan Spanish trail dumatang adyangan. Well. Apay nga wada di ngay. They're trying to. Gusto nga kaman inawat ako da ita. As bisita. When yata panggap ko lang sinalagit ko na sunduyan pa yung research ups na usad sa mo tayo episode ko no mamingsan may magadi kay istorya kay kaman na usa ay yan okay kaman din unheard ay history diyan pa. Sa kada man kalkalay kaman na. Sorry tamo ka man may. Yan dati ba isa at mo. Yan. Jadi kaman sa theory mabubuk kanwa da gamin din nabasa kay resource ay idi sumangsangat kano di na missionary di Spanish sina kay gurutan. Din ay maila da ay buoy made of stone, made of wood lata. No. It can house 30 people. At imagine din ay kaman din na bangunan ko ay idin malit ng rito istorya din ay kanan da i-describe da ibuhit ako yan kinipay. Oh. Yan apay nga wada di account ay kamali. Ay din buhay di guro it can house 30 people. So ibig sabihin mabalin siguro ay kaman theory ay we are good builders. Pero nung di kasi nga tanab waday account sina ay binumbumbahan di Spanish kasi nabandan di Cuba. Inadadaan din ay community da. Dako si survival siguro din ngay architecture tako na devolve. Imbis nga nang evolve na devolve. Di. Sa imbis nga mas basiton tako na lang din amagan tako ay boy kanwa na kasi hindi umana mga takon da tako nalaklakan niya tako ay kumaan. No. Tama na di siguro kaman sa theory dia ay isang kung sa ko nagbusin point, adi abon mabalin ay mai-account as history. Kasi what yung unwritten. So nga, si Kadi ka man iPad focal person. Na siya ako. Minsan si Sir Matt. Si Kadi Sumarno. Agadi. Yung kaman si Kadi sa ano angay, kaman panalalang si resources ni kaman. Sino di kaman main ay kaya laydom ay laydom ay mai-inculcate sinan learnings din ang aktakulan in terms of in ugali dia ng kakaungan dili lang kakun values no kanan ta ko ngamin no sino dilay dun ta ko ay ipasa. Sana man sukat ngay di habang dumatdatang di tiyempo din na ilada din mabuyada sa imang sukat no sino di kay pugaw da. Kat di man baliw ko mas din da ida akseptaran na da ida kat igurot da. Sakay kuldiliran. Kat no sakay kuldiliran sakay igurot ka karusin kang kanay area oray man no ano kanan den ay inayan na kanan da. Amom at din lay din ay kalin ay inayan sa. Amom din no sino di pangusaram si inayan. No apay nga ibagaday inayan. Di lang man balbalin ay kaman ang expression lang. Yeah, going further so to explain man in a deep context no sino din inayan ay kanang dilang kayo. Damagat kun sika. No inayan. Sino kanan den inayan? Sino Dios num Hindi pa nakaawat po no kaman inayan no kunan hindi ka na mamagan sa tan inayan kaman ngay wada din no inamag mo di wada kasukat na ay lawa. Ngam ay wada di inistoryadas na ipadungam. Nang ipadungat. Nang Yesuswan. Di no kaman si no ay dinan pinatiit. Ay si di kaman sin ay experience ko kaman si di maga. Kung masamo na kayo. Si di usa. No apay nga kanan den inayan sinay ngay di no at ako ay anapon tako no uray sin saan ko no inayan kan inayan. Ina basta dang mabadi. Kanang la. Ngum since di ilam si ano kay diut kanan dawada di pangipadungan datan sine di usa no din inila da binuya da siya din ibagada toy panpadungam sino di usa na adal ko ay learning system tako ay kasi usa ay ipugaw pada din siyempre basam di ngum no man kikalkalika ay magadi din yung si inis istoryan da amam si lulong si doy sungan kanan den inayan sin context da sin context mo na ay magay din yung si inis istoryan sika
So nga kanak ay magay din yung sin bagaday istoryadan si tanwada ay wada sido di pangibaganda no apay nga inayan tanway pangipadungan da. So nga no ilan si bakan nga din waday kasukat na si lawa uno lahan si ngam no di ilang ngamin isa kandi ay inayan na adi kan patin din in example ko last Saturday adi nang patin na tay no makay kaya asidan ano adi da kan patin sidoy sadi syempre noon sik di mo kay man ya. So nga no inayan kananda wadat di ay amom ay adam amagen tan basar sin nabuyam basar sin na ilam lawa nya sidoy lawa adi ngay pumasok sin moral ay Kaman so nga student pa nanday kaman sila nga tadin guiding man kaman sila din ang written ay standardization di guiding principle. right. Sila di unwritten guiding principle tan syempre noon dat ako ngamin kananda wada din panpadungan kananda sila di sa ay nailaktan sin Ostoy man lugi ak si iPad. Das an iPad writer kas kada ano sa Actually, what Sin- libro ni publish mo? ulay maga. Uray wada. Sin magay lagay libro sin na i-publish kung sin aralin panlipunan di grade 3 actually din daw di resource book ako so nga lamot man na number 1 din ay naganutan na kami din ang sas din surat daw. So nga kanak-an si doy 6 years di ay namamag nanrugi si 2013 at Malvar ay asi kami no anang likod kami ang ganay din matungod region so nga 2019 sin time on Sir Madlaing ay regional supervisor si aral pa na sina i-publish ngam actually pigay supervisor din ang danan sa from Ma'am Andy then sumaruno si sino din doy late ay doy supervisor takoy sino katan Ma'am Yangkin ay si Ma'am si di man no ayan si Sir ay Kaman wala si Madlaing di supervisor pa lang si Sir ay siya. Si siya din ang ayag yung man sa sanay wadakad. Yung kami mga kayo sindi pasang natin medyo na tanoy minatan sidi nang tawag mali ka apa mo di dumateng man travel ka ang kaman ang amagan na sin malugak sidi sin time na idoy 6 years in the making dit ang 2013 na sina i-publish 2019 isang mga kanak-an memorable ang saan din aralin grade 3 edo so nga sapay ko matano din ka kahit ay teacher sa wadas di basahan ako man smile di very important nga ikat jay din information ko ay ano ang di wadas di yan talaga ay mai dawat alisin obe since di wada matlang di local history local heroes na ko so ano sinan Cordillera man nabibilang si local heroes kaman ano anak ko di sir sin ay halimbawa na kami ito isa kaman di history local history kalam si kinder yan sina school kaman panyos lang ay talaga ay textualize ay din ay school ay na sinid ko ng history actually Lamtang is a historical site also mo apay nga ano hanapom please share no apay nga imbaga kay historical sa di Lamtang note natin yan tan waday gapon ni di kat waday say account pa sin man ka klase kami si cultural education ay din secretary general en Aguinaldo din na ikautana kano sinan Benguet kananas di public cemetery ngam magamot di cemetery takos na lay din na ikalian sin ay gongo din na ipiana ono sin leyang ade pan public cemetery during that time ngam no ilam sinudi ay general secretary general nasli secretary general kat nasusugatan si di ay sin mga tisunganan balin ay memorable di Lamtang sidan bingaw ng cube sino ning panagan nasli tublay may asikan na anapon
Sino di sa account ay kandan nga madteng yo din ay no ana di ba kada kayot di mga history anas yung kasapulan adi ada adoy burial kim ay burial site takos na. Oh, Tapos di ko di process no. Talaga nga determining na yung tao di man undergo kasi DNA kani din. Wait. Sige. pag So, just to enlighten my knowledge also. The time nga sumangsang-at niya ginalukon kung ifugaw lang ang bandayan ng dandi, pati gayam sila. Wada. Bakit no? Ami kad museum na Bagyo. No ilang din ay barong Tagalog. Sino di? Sayan and Sawana. Cordilleran accent din ay anak in design na. Sino di pangilaam ay naka-attach siya ginaldusin. Taga sina. Wada di insurat pa di writer ay non di Mountain Province. So nga no din nakasurat di sin dialect di. In inapok no into the article. Tan manumnum ko di ay waday time ay in na review di. Na isurat sin si di ay in baga na ay sin experience da sa visit bigat sin po bisita di sa pisos din poldia da ami daed ay away bakit na invite day may tapida sin katiponiros ed malulus When? sidoy ngum nakasurat di si dialect di buntok Buntok nga na i-translate sa English. Di ano, ada kamu magay translation sa is English ada tinakita ngum no una translate salamat ngum sido di pangilaam ay English kit di sama Sidoy. English di buntok. Ay agatan adin ka English day binasa mi ay siya. no Ay idi amoy das kamandi amok sama sa dito amoy dalang mansadong kuno. Amoy dan man cultural presentation. aga sa validi Sa validi. sa validi talaga ay na-invite da ay Invite to join. yaw ay di kaila da tangki din kasangsang da si danan si Okay. Is di pwede nang ilang si di account si di talaga na ilang isong nga kaman one factor no kay nga nang fail di movement di katipunan wada ngay kanu din mang ikaw si bala kasi na may kanu sin general day bagada yung kayo magay bala da do ikaw ta din balas magit daw yaman lamang siguro ada da sa yung magatakusin chimpo mo sila man relate ako sa santo ko it is account lagi na taga kwa tatan di no di ndata ko di magadi motion ta ko si one country oh iso nga anda ida din account din na bas ay magbagada ay makunta ko ni bubat na iso nga sinma adot ya malamang adi tan magadi motion ta kong word ay din kumanan wada ta ko pa lang sin ay din kaman term ko ay iguro country sin ay area sino di ka man struggle mo idi rugrugin din ano ka tan actually idi man rugrugin na ay pwede nga ito sin ay sin part di religious sector ay nga mga wala nga emotion hindi nga itawlit pa lang sa hingay ay ano ka hingay ay tinaynan takusa wala nga ay bagas ka man na di di matay nanditan na si kabin mo lakas din na idadadan si oo aga kumusta sin ano ka kumusta di reception da idi kumangrugrugoy pa lang sin ay community sa kamanan sin manrugrugi sa ang kanang tupay doani nga dalat ta acceptable tan ngay nga ron namati da kan wa Dios kana di so ano sin yung no baliktadon ta ko di account idi din matong din missionaries sin cited bugya sa mismo okay mandamag kasi man ila kasi ilam sin church history di din matong da midad bugyas pinuan dan simbahan waday pa din may sarili ganay wada din na minas lipanto sin mang at asin din matong sinipsip kaman idi so ano ilam din account ay di sinid idi adi dan akseptaran din pamati si udom ngam adwani baliktad di sitwasyon so nga kaman hindi mutlang adi ay sin niso nga kanak no is din kanan day man no iskilan din ang dadaol sin ay no andi na siguran ay pagaw say mangitawli so nga ilang adwani wada di inculturation kanan na sin simbahan no sinudin mayat ay ugalit ako ay inamamag da sidoy kaman din di po pastor ay di nan kasarya natindang nan inagan da sa ay naning nung ulayan anak
Ah, Sige. Na idi may doubt din di aras ya singsing. mm, Idi may doubt din di aras kanana. Ay ay idot minatan idi sin binahunan mi kay man numan idot nan apo si noan sinay din kanan den lalao. Heduhan ay chimpuyan. Nasik ay apo Diyos at bendisyon namnat lalauan min sin asaway na inusar na din term ay lalao. Kat sakta ta. Abaw iman siya. So nga binindisyonan dan lalao actually din lalao din may dot. Tawaday panrugyan da dia sumigid din anak da sumigid tan si amot lang din na po anak. Tansyanan inya ati iyon amot ay na inilalauan da din kami at na laton. Duhan ni pa it. Nasik ay pangikamiangan mi. Sidoy di kanak ng sangay ay way. Kat no sidoy ay din ay still na andat ako nga taabot. Duyat ako. Yeah. Sidoy nga ro din kanak narigat. Actually, siya din binmulahan dit. Tulo ay definition di IP. mm, Indigenous people, ada din asig kadin kanan mi. Wadan tupay din yung misde ignorant people. Sindamo dia. Ignorant people. Ganda. Siya din kanan iman din IPM Army. Din mandatory kananan. May, ipapati mo tay anak ta. Tapin di agaw ya. Sikay man principal ya. Ngumato ka. Ta adi dang kanan in ignorant. Sidoy di sa ay num ay. Nuy bagadat di. Nuy bagam si di. Abuyan dakot sin lalaki ya. Abuyan dakot naman dat ikararag di. kararagat. Siya at adi di. Tan siyempre, no aboy ka nang dadohan di ba? One pre-over. Bueno, No, may kadsimat. Pastor, ikalalagan tao di ka. Ngumuduhan ni, abuyan din lalakay din ni at mo tayo mandan. Sino din kananan bamulaan ay. Laton iman di sa anak ay di may tayo sigsigad din ni at na. Ito ay tuloy na. Siya pa'y kumata ka man ni. Actually, simple man din yung kararag di. Kararagat. Siya din kanan din. Masapul ay nahayan no adam pati din. Tanwadang nga di. Abuyan da ka. Nung ita. Iagotong da ka. Eh, so nga, in a way, Joy, baga mo din na ignorant people tamang sometimes nga if we are not going to continue, hindi mang mangyari nga dito, we are IPs, ignorant Oo. people of our culture. So kanagan ma-ignorante da. Tan adidan awatan iman. Right? Adidan na ilan no kas ano di relasyon na. Which is, nakamimot lang din ako si Kamana din eh. So nga sa kanwa minsan, personally nga advice, so conflicting no alalaan tan kaman eh, manang pantay. Ang syempre din makda kami, baso to, yung sagit sin Sa alikan mabalin ay kundi kas kada inayan din ano ka talaga di focus on the teachings of di do udwan ni kaman ngay wada din ay man-perform ta si sarili mong opinion ay din thinking di daw in daw tan na ako si Will no. kap mo wada din ay ang intak may thinking ta ko wada din set akong guidelines for morality and values nagipimot in sa set ama tayo may way unod na mat so baka magasiguro di kalawa na sabali lang kay man nang itang tangadan ta pananta ko in terms of diba nung parehas mo tala tating panpananta kaman sige di Sido Okay, sido di sa ilang tan magangalo din si kanan den panlawan. Man sakit tupay din ibada ket magay ospital ngaron. Wen Saliw aen datang kanan den mamati day pasaksakitan di sinus di. So kalan tako din manok adon pipiaken takot idipos dit dipusan. Tawiyat na yung maagasan din ipagaw. Tama. Kaman ni ditan ibakwit da iso nga no alam apa nga nan bakbakwit datan way sakit idi. Ya din kanan den timpon banggulaw gambulaw. Sidoy. Sidoy di sa ay gapusi sakit ibakwit da. Sidoy. Di usahay na ilak sidi. Tan magay ospital nga rodin. Idi. Sidoy di amo day pangsumang da. Same time no ano kay man na wada mo ti no sin health expert ko wada siguro di kaman so nagad evacuate da ka namin No. kaman quarantine kumbaga Evacuate iso nga idi amo day man quarantine. amo day man quarantine sabali lang di term da kumusta natin silin Naala na katamtaman. sino di kaman vision mo ay amayan tunin as time goes by din na yan Din
indigenous people's education. Numan tuloy na. Dan actually, no may kagat ingay wada di IP school eh. O IP school. No sinang counterpart ako sin the Mindanao. Talaga ay IP school. Dakat numan share da kananda. 3 days da sin di learning center di IPs. 2 days da ay man develop sin a classroom. Pero iso nga wada di IP school sin the Mindanao. No maminsan no sin conferences sin summit ka to aday mababat mis na ida. Awan ni man i-share da. No mabalin tandi purpose nga ron ni nakat no sino din education system tako sa ko nga din bumula. Okay. Itapit ako sin sidi iso nga din saludsod sina nga ron ay bumulbula kat sino di panang ilan din na insiguran ay pagaw ono din tueng si panagbiag sinan ay lubong. May panggap sin pamati da, sin pamilya, sin komunidad, sino pa di, sin manlawlaw. Sino asin pangila na as an Cordilleran, as an indigenous people. Sidoy. Kat nuwan sa inailam na, numan basa ka, uy, man isubaw sin sidijin panang ilam ya. Sidoy di bumalbula ay istel na. Santo, no ilam, so nga no ano, tuloy-tuloy kumanga na ngay. Tuloy-tuloy karkaro sin knowledge system ay pasa sin naan nya din values nya ta no every now and then kat no mula matinoan di UNESCO kat ibagaday acknowledging indigenous people so doy asing gay Republic Act din kanan mi ngaron gay Republic Act na makibiyang amin at ay pagaw pakanwat din data ko ay deped no sin 9155 ay duit kana kat Republic Act sa dapat na pati din ay government din ay LGUs ta ko in tumulong da. Doan mo tit no ilang kat open tumulong damat. In terms of preservation, kagijay na winter history diyan, sino ka man level di ka lang financial. At the same time din doy na ngay kaman ko mai-record ako din with halimbawa ay maitutuloy pa lang di man magseleksyonan da Maituloy di. Aduhan niya ka man na siya media. Nung ita sinayot usaran ta ko in the form of mga sige usaran ta ko na advertisement ket usa koy man ama magsi-content ta siya di pita ko ngay. Stay. Kasano ay maipasad na. So din kanak dun Sir Agustin man magtas contentan sa amo taba. And one of the number one iman ay man magsi and very din makinukat na. No. Sir Lady ay gainat. Kasi batarong actually no mailan din contendants about local history in Igos manali. Very very timely nga dapat. Dan wala ngay din sa umadak lang amo no sa opinion mo na ngayon sa kan actually din uubing sama to diwani as compared to hindi na kami di uling kami mas knowledgeable na sa culture Igorot culture ngayon na kami ay hindi na kami hindi kaubing Depende. Diwani ngay kat nga na ibagak di diwani ngay kat amo day man gansa amo day halos amin gapusin IP education eh No. nga kami di kat pamutay man gansa ya ay sa takin mo yung kayo Sino din kanak knowledgeable da ba ka talaga? Amo da ba di background din diyang sa? Del. Or what din pa nagtukar di amo da? Tukar siguro. Amo da din practice tan na buy-buya da din practice. To deepen the values of that Jones, the process nga pagdaanan na tagang sa before nga mapan ditang bakan din mapit-pit. Okay. Tan din no talaga ay alam din no ako tap no man awon sa kato ay time to pay ay no madjust di kat din kananda iso nga ilam din bumubasa sigang sa idi. Waday sila kay lumis idi ay kananda no mabasa na sin account di widgering dalan di Bugyas na i-describe si di Bugyas man busada si Gambang ngum din gangsa ay mausar sin si di special no kanam ang term na special baka no special no bakan kananda imported baka di kananta maalad udom ay lugar ngum din kananta ngorod imported tan alan man kayan pala ang din busan day Gambang asidan busan din kananas din surat in Lewis Smith si di adi dan man
busa sigang sangem man repair da sigang sa. Ket idi mandama-dama gak sin sidi ibagada aga idiot man amag da sigang samot lang. In bagada pa din upat ay pagaway doy. Ngem actually sin sidi waday inamag da ngay di kanak sidi aamoy ko. Tan din ay stainless ay doy. Nan amag da si usay set digang sada. Yan num ipagsam man kakak ay kanan mi adi ngem no templado lang di met din uni na. Ket amud apay nga amuday na nga magsidi. Sin sidi ay lugar. Iso nga kan tan sidi nga rod sidi di first. Diyan anapan minus sino din nan balin ay apprentice da. Right. Why apprentice da in munod sinan Agno River ay in may isin Central Cordillera. Ket no sino din doy apprentice da doy. Kawan hindi. Tan no kasay pandamagan adi no intultuloy na. Kan hindi tan nan last sin sida nan cut sin sida account eh. Di na magada de pagokot maga. Sidus Nga mo nun sa onto, it's a good start as comparing to da kami sin ay di na, batang 90s ay kananda. Oh. Man manoon da kami di siguro most will agree nga man manoon da tako sin batang 90s di makinamuhay man kamanali. no di Nga gapo sin ay IP education iPad. Ano di anan iman ay pa. tan sin tempo ay doy ngamin. No ganun din yang sa lahatan mag Canada. No din ngamin no apay nga nalakad ay magpak din Canada nga yung mudbud. No din budbud ay dugang sa no kaet si banawang ang Canada mang magnum sa karkaron no et musti asi isong ilam din man dang sakit pangato ya. Tan man awang sa mudmud isong Canada. Dadu din man awang ay gang sa. Dadu din isong ano ilam din pagkagambang na di din doy talaga nga ay kaman may ilam ay doy bumulbulad. Minas ay din doy wire red na. Yun. Si doy. Si doy di Canadian original so nga nalaka ay magpak. So ano, adi kan basta-basta ng sa. Si doy di Canada. Kaman sino di. Tuhan ni in mad adu. So nga nalaka ka outan. Ilam adi kami yan nandiyan sa ngam wada din original ay rhythm na. Depende so nga kanak ano man isuro das no din man diyang sa adi kan ibagbagay sa balin rhythm na tan baka say nabuyan na sinili na. Si doy. Adi kan ibagay din diyang sa din tukar na sa bali sin tukar mo. Andat ako ay kan kanait sa balin tukal ibugas. Sa balin to pa ma-distinguish mo no ibugyas sa uno binugyas din tukar uno din ay kanan daan tinaktakad pinangkaw uno din tukar man kan sa bali din uni na. So nga non ma-distinguish ko no. Man kayan din mamispistan isa. So, kaman ni di. Tan By the sound alone. depende din ay kadam ay lugar nya. Si doy. Ngam mostly ay dengdengon tako ay rhythm mas usaya. Ngam no talaga ay danan din ay mantukar di mantukar. Kakaron no sinidan sa uno tuada mas bali din tukar. Just to enlighten, sino di kauspusaran dati ay ano ka? Then ay din gangsa at the same time din dances. Just to enlighten dagi agdungdungog nga adi makin amo sin kultura ako sino kausaran kanina di. Actually, originally, no basa-basa sa di kausara na lang sidaya lado. Din sida Din sida din talaga ay ragsak. Adi sa man sidada man limlimatan no angam no din lado din rigat na. Rigat. Oh. So nga lado ka nang tan syempre din kanak naron lukan din masapol ay ka man ni ditan no say mga agas. Maisip og din kana ano isip og dakat say mga agas. Maganda. Sidoy. No isip og dakat no idnyaw dakat tinub-en nakat binmulay ka nang di yun siya. So nga siya din pantukaran da siyang sa. No din sida talaga ada ragsak na tan. Asi ka naman nalakayat da man sida idi din talakanen da isidada. So nga no din nalawlawa di pan talakanan na pan pakanan na mabiyagay ka da. Ya malmalano di at man talagan di ay isidana. Nim edwani pa malakwan amin ito man adi talaga ay sat kasasikulan. Wait, so sino lang celebration No. and then what area? No, sidoy. Sino din ay kanyaw ay man takdag disin ay Sida. Tan once ay kanang mamin adi kan ibagbaga ay man kanyaw no mariyat sa lado ka na gasli.
Sido di term sido. Asi sabali din tayo din di narag sabali awi din tayo din Ano, ligat no sin an IPI no adbugyas si Mang Binji. ah, Sabali din pa nito tukalan tako sin ginatilay. Sabali din pan tukalan tako si ginalding. So ano ilam mo si sarong tako ko tinitirang ulit waday ritom na. din ay sabali din, naputo din audio tangay. Sabali din ay ginanding. Bagta. Nood bugas niya, sabalin tukar na si ginalding, sabali din ginatilay. Ay, baka mo nung pinapatinggas. Oh, story, sino yung sayan? Okay. Hindi. Sino di usahin na ilak ay kaman ni Adam ay nanyukan si siya. Sino siyempre no hada ka sigat apa yung sabali to kan hindi. Siyempre no inaabay ko diet kaman hindi. Inyak abusin bayar yan. Sino kananda ibagada ngay. Sino di challenge si din saan documentation kakarusin documentation kananda. Ay sino pang adalam sila nan skill kayo ang gengaw nan Kristiyano kayo nan skill kayo nan maestro kayo. Ay sino pang it doon nyo. Ang bisong matus di salang. Ay mamagakos nan labaw di dagayan ay intoy pang ituntunan dan da kayo. At awaditan din kanan oray no into sa Adam amo din silpon di istorya. Adam amoy pangipuunam. Kaman aduhan siya nuwat aduhan ni. Ket agah din na ilam na gay nabuyam. Siya ng kanak ng Neumann research ket mandamag dan sa ibagak ay sumaket ya. Mandamag ka noy din yan pangam isa. Ibagam ay bagak. Nandamag ka. Tan adi mabalin ay ibagak di tan sido kas ano ngay. Siyempre no baganin ni taamok di ka isil ko ana. Naman na tan dipindi nga ron sin context. So ngano dengem kananda. Binuyak ed si dia. May kami paltin di ano aydan inilak yan kaman na. Ure sino inilak ay kaman di abot paniso na siya iso nga say. Bumulaan di. Adi kan what is adi. So, talagang di man research si kamanin na si kakarosin na culture tako multi-layered niya. Well, bag man tanaan ano sa palparo. na-challenge saksin talaga ay kaman di. Wada pa di time ay anak piga ka dito mo. Tartido. Wada di binasam. Siya. Wada din yung talaga ada istorya ako kamanina. Sakdamagan. Ay binasam. Wada din yung. Wada binuyam. Orang kasi padas. Dan siyempre no, i-relate mo din do binuyam. Binasam diferensyasin padas mo mismo. Lain din na ikalian maki-emerge ka. No, haday ka man isong kanakan. Lang yun noy ka manina ya. Walang kayo bunong yan tawagan yun san. Ano? Siyempre, ilak mo mismo. Noy man si Dayan. Ay lain din ay well, siyempre, ami kami man aditan. Makitoklo adi at didangak mo into yat da. Kaman ni di Isong sila sinlalakay mo maawatan na rin ay kaman level of learning. Awa di. Ay wada din. So, naman rin wada din. No, on na ko siya, tanan basa kayo kanan si ngam no nan basa ka sila kay student sa nang pabil si late counselor ani sa ko bugyas. So nga say kaman say utang ko adin si siya kanan na iman. Way binasam waday inilam. Waday inilam. Way din yam. Waday binuyam. Kulang kasi padas. Sedem taman kulinte taon mo. Sido din padas nga talaga ay iso nga kanang di ba wise the wise person danay ngay din nan undergo si different challenges nandang kasi nan financial po sido din kanang nalaing adi kan at naman sido pansisil po kananda wada di danay din tapan ay at least ay from the Gideo's istorya nga kastoy bumalanda sa you will appreciate more din ngay ay wisdom of the early people there. sinay di no ilam sinay di talaga ay alam ta ko
the knowledge beyond the knowledge. Yes. The practice, this is the practice. What is the knowledge beyond the practice? Then what is the knowledge beyond that knowledge from that practice? Mm. Tandin mo talaga din ka naglarod. Din practice din pa nagaysa sidang kanan ng IKSP. Yeah. Actually, I was questioned, eh. So nga, no apay nga, din di chance, din di bayog ay kan kanaktan say, Mm. tuloy mismas dam. Kanana. No apay nga kaman ni di. No apay nga, na, kaman kun na ila di nga, label. Just to i-clarify ta lang sa listeners na, din ba yung pwede kang kananta din ay ano ka, Chant di. chant. Yeah. Nag-look listen sa, kaman may wata din name of goddess? Oh, Kabunyan. wadang kakabunyan si di. Right. No tuntunong di, istoryaan na di, maibagapay sin si di, no apay nga wada di sa. Mm-mm. Tandi, asas di gamin, di saludsod di madama din di conference at the UP Los Baños. In-approach din ay Thailander sa professor. Mm. Sa presento mo lang si di. Do you have one myth with regard with that gongs? Mm. Because based from our readings, the gongs come from the Chinese. They Yeah. brought here in the Philippines when they came here. 143. So, na-challenge ako. Yes, there is a myth. Then what is that myth? Then I relate na nailak ngay sin part di bayog, sin goddess muwan. Oh. Yan, sidi di no sar ko tam no i-present ko. Tan siyempre, no agad myth ng data ko, siyempre wata kong kid Binoy buya. Oh. Kat, isong ano kanan day man edin, no, banit kanan din. Ay, ito ingat din na nakuhan sanjang sa kanan din, budbud. Isong budbud. Hindi na kaliyakay man budbud din ako. Mo no, sino di nakuhan din din, sino apay nga. Respetuon to ko yung say, adito kon basta to katokalan ay paniw. Pansisiyok na. Wada di. Sidoy di usaha ay bumula ay challenge. Yeah. So nga, yung kanan na nga ron sakbay ay isurom di at di man to karon. Masapol ay man-share kasi short history na. Short myth na. Tapno, bumula sinay mausar na sin tiyempo ay kamanina. Sine erason. Naduhan ni, tapno adalan takutan siya'y instrumento tako. Wait ta. Oh, Sakbay isurum how to use the instrument. masapol ay way background na. Background or history na. As lang adi sa timudyo malipatan tayo niya. Wada di in pabulan iman late fong one. Mm. Ay provincial ordinance 2011 di arak nalingliyak di. Mm. Nga all the municipalities of Benguet should teach the Benguet music and dances Mm. with history. With history. So nga, ilan, anak pong kadide ay ordinansa. Mm. O in pabulan na sa 2011 di. Ang kamalit. Sige. It's a very good ordinance. Okay. Bayog. Just to enlighten my ignorance again. Nailap the inusar da after the death body. After the death. Maga. No. No, usaran din sa kaman ni di. Wada din kanan din, dumatong din kanan din panayawan na. Panayawan. Panayawan din di nati di. Din no amin sin sili no kanan din panayawan no for this ganan sa 1 year kaman ni di sin explanation di lakay si late ay nay Lulam Linsa Martinez di kay si istoryak si din bagana nga yun kanan na panayawan na di na lay din ay kaman ni di. Tansin isa din pangilaam sin malpas di kanu panilaam sin masangbo tuloy-tuloy sa sin life ay managbiag mo sin kaman ano di gana sin si ay di man sila mismo kaman ni di si di explanation na iso nga napatag-an da ira di so nga sin si di first ay nandang nga kaabusin bayon sin ityan anday mismo sin naka-assign na kad puzzle si doy Din language ay nausar si di. Kan kanain mo. kan kana eh Ta idi ba ay basa kaya ano kalabi mo. kan kana di Talaga na unod mo lang word ayun. What about the resources na kasi ka man na di kaunod kan na ilang language. kananda nga rod nod da doy kananda masapulay amom din sinonim siya antong sa
tanman balin-sided language no adikan amisin una siloy kaman hindi iso nga wada di udom ay mangipabula wada bumula dengem nga minsan udom mateng din kaman ni istoryaan ket di bumulaan sa din na bakas uno din nanakay kawan din i-share ko ay bilang ay di ay bumulbula nga Sige man, 1 to 10. 1 to 10. sagan dogan tulugan upati diadi limbad tumbad yang kanan itu Oh, aduh di damagak di impos ko di kanda bilang di banig yung actually ami kasi sa iriawa day versiona ami kasi sa iriawa versiona different tadi dan ini sino di ano ay manungay di ka man yung I consider you as researcher, historian at the same time. Manungay ni maka kasi ka man anda kayo. Gusto nga nung ikakadwas ay ngunit idulbinggit. Yan naisi manong ay pagtulungan ta ko. Ituloy ta ko. kanino mamati dino ana ngamin na masapul ayon si kay no unsan as an indigenous teacher masapul ay wada disin puso nung numyarik nam tanak toli Tama. no magamot lang san sika maga din kanak ngarud sino'y pantangadan din nabayan Yeah. kan din gagayat man si din kalkali ka inay arud kada siyempre kada sin makakad niya rin man kayan actually intuyat na kami di bumulas di kananda intuyat na yung adito kon pad nila tayo intuyat na anak ay mandeng Yeah. sino di usa so nga sin kamatuagon lolo Rufino Malukay iman dan sa source ko bulalakaw di so ni kat no ayan uyak de dengen ya ngay aman da tadengek ta amok actually wada di na isurat sin sidi way na surat sa din kan ta ni sa tasya ilan na sa don to kon basbasan don kon dengan ibang magayo sidi kaman ni di sa ay strategy na ngayon apay nga kaman nalaka ay deng ti paunod ko tan sidi nga ro di challenges and saan ay makistorya aksin other sino tuga kahit na ay educators The same the time. first ay damaganda do you have a myth do you have a legend Yeah. sino di no ana sino di sa ay kurang tako siguro adi na ipasagap sa pala tako ng legend Well, amot ako di si Sus sinun udom ay di Greek methodology amot ako da ditan inito da nyum noon da tako ngay Yeah. ay amot ako din gad in Jadices sila man pa sinbayog ay nailap. Gusto nga kanak din tagdi amok mo lang and sinay di knowledge ko until that time di simpon di COVID din may kawit ko lalo. Di amok din kabunian nagan usadi yan kaman bo no correct me if I'm wrong din kabunian bo kaman say general terms in ay ano ay wada di kanya-kanya ipapalita. Basta tama ba? waday kabunyan waday kakabunyan Okay. waday si kabunyan Si kabunian. ya din de kabunyan Okay. Wala si kabunyan which means no sana singular di sana san si kabunyan Okay. si da kabunyan ay bahangan en hati ay dapati en bahangan ay sin asawa ana mantalakan da pay kanuyan mabiyak san talakan da magmagdan mabiyak san magmaganda sino kat istorya di sidan kanon kita nga ang kabunyan ay wadad dayaan at iwangawang na san taklip na iyot iwangawang na san dayaan at igusad na san gusad na san pansigadan dat di ay mabuyag nan kananda mabuyag nan talakan dan mabuyag nan mula dat siya na mamag asidan ipaitok silang kalutaan at sikmatan da sidan ibagadin ng sikmat ay yun tan sido nga rutan waday stage na di Ibig sabihin yun. si kabun yan supreme being powerful din kakabun yan uno din kanan din anak in kabun yan God in Jadices iso nga sakbay din ay God in Jadices ngamin wada din God kabun yan ay supreme being niya Bueno. din kakabun yan
Dana din God and Goddesses. Mm. Then after din kakabunyan, wada din kanan pakon amad. Amad. Din na yun adin papangpanguan ay din. Okay. Din so nga doon ilang madit. Pinatenda. Okay. Since di data ko ay ipagaw. Din wadas ng kalutaan din maila din mailila. Din di titin mo din kanang karon. No ada yun pati yung sin ibagbak basaan yung sin Book of Daniels. Di pinababang apo doon sin ang itanan. Basol na nga may tapidan data ko ay ipagaw. Adit ako dasan na kakabsat ako sa ina person. Musik doon mong bakit ya tampo kung kay man ibas. Isong walon nga. Palagi po. Oh. Ano lagi ko lang jaitin mo nga nga kana. Pagka kano di sa teacher mga ibang bagay, class tumal na kayo. Oh. Anda kita kalau gawin gino kon kayo sungal. Class tumal na kayo tani agumutak na dosa. Ay ma'am, di madagtang pa di Diyos. Tamo nga sungat tamo nga. Oo, taga mo gesang bi. Tanong ka lang kan waday ka handa di dan met ay wadang tin mo nga kanan danon ng tin mo ang dikit sana met din sama sa Kamay. gusto nga way diusa Ngam sino ba din doon sinik doon mo kano. kausap mo sukatan nung nawam kadiman Eh. musik ang tupay Oy. daha nan buhi kasin sidikit nung nadadaal buhi mo yan nung ibagam ay sukatan din niya ito Isang sinay no ka siya din sinana na kay Mari Macau mo siya din doy ay no before ay man wala din no may before ay man laway da. nga waday no an awon di asidang kanan en waday nan tu abad dalem Oh. no basaan sin libron en no en sakla ya sin libron en baukas wada dasa Yeah. wada dasa ngem actually dasa na din man puprove ay idadin nga dasa asidan in surat Surat. tao If you are going to suggest no sino di ka man libro ay basaan di man research di local history to sa libro. Sino di ka man libro ay suggest mo no? Hanapin dan. wada di in surat si Armos 1920 nabaloy kan kanaoy rituals kana nang buksa buuay Cordillera Oh. 1920 di sido di inila kay in-share en ma'am Available mo si public library? si ma'am ay NQE sinun apelido ma'am NQE with the UP Baguio naging professor ni siya dama wada in-share na sin pandisiskulaan na USS and Iskal in-share na kami sido di inila wada abo din libron en Mores Father Mores bahkan si Mores to si din nang define na sin about kabunyan ya kakabunyan Oo. met di wada di udom ay naisurat ngam din kananda may met no da kayo ay mismo di mang damag no sinudin wada sin ili dan din kanan to ngaron din sa lunsod na kami saan mo natutunan ang iyong kultura sa paaralan o sa mismong lugar mo dadoy no bagat no dadoy man balin ay references tako usaran tako din binasa tako ay doy tatnoon tako maki-istorya sin ay iyon asi ilit tako kat alaan tako no sino din usto i-validate tako no I-validate ako din na isurat. Oo. Okay. so actually sino di usa ay nadal ko sa ay sakbay amoy di siyempre no researcher ka kaya nandangaron man basa ka ya Okay. din binasa kayo doy usara ka sang maki-istorya anak damdamagan na sino ka di inya to si talaga ay man istorya kanan no as dia man ibaga ka di sitwasyon aw kinti yat yung sidi no sidi sin nailam sin nabuyam adi kan ibagbagayat sin nabuyam yan nailam tan syempre din kana karod waday nabuyan na sa naila na ay way padas mo di sumaro no ay way padas mo waday pinadas ko kawan idi ngay di bumula Yes, So, may kukuha jay because lang in share ni John Irving nga din nga maki-istorya ka kamani na ay wala nga di i-relate yung awan so gayam ina tan adi kan mabalin ay wat damdamagan di masapol ay way prior knowledge mo di at nung pinasam di no way din yung maltin mo mabalin to pa no din yung sa nung kadamagan Okay. din kanak karon adi man ay din wat isa masapol ay way tulok tamadakilan Okay. kaman mo lang adi din man kamang Wala. man kamang ka sido di usa ay naila ay nga di way damag pel
may mansud mo pali ka no. Enggak ada kadang-kadang kita nung mabaya kay man isisulyat. Aga actually, sabi ko nga tapian tapay na. Ano kung din ay ah ano din na mai-share mo ay unsa ko talaga ay anak bako na research no in terms of definition ko tama professional talker. Oray sa un. I don't know. I don't know shit and I just and sin mo alam sin as advice ka rin yang igorot tay close na tandin man pamasaya man ay Naman. as an advice ka rin sila ka uuping ay youth ay igorot sila ka man may advice mo in terms of life and in terms of the valuing our culture. Kay sin iyugtang kamanina. Oray into di amoyam din kanakanak karod. If you go to ibang bayan, don't forget your kababayan ta iso ti pagsubliam. Tama. Tayo ay nagsimula sa isang tuldok lamang. Din tuldok ay sana sikasa. Na, nunan step kasi usanan balin si linya. Yeah. Din linya ay sana nunan step kanan balin si figure. Ang ganay nan balin si shape. Ang ganay sinunlasin si di. No din sa painting ganay man balin si kawan sa. Sa mural man sa una. No sino din na po mantaw likas di tan baken wat dinagan mo di nagnam. Example. No mayat man uno lawa din kanayon na ibagbak. Dinantong kalang tao sapay ko matamayat di damagan das di. Sino di? Nakin anak si di. Taga ano di. Taga. So nga karakan no sino man din inilat ako, sino man din mayat sigad ay ugali sin ilit ako, sidoy kumadi adi makakaan. Oray into di mayan tako, wada sa taulium. Taulium ay taulium. Say pan taulium din kanan din. Adi nan lay din ay kailan din sinun hindi ka makakarating sa iyong pupuntahan kung hindi ka lilingon sa iyong pinanggalingan. Ya. Kat adi nan bakan literally ay yung kataulian. Ila no sino din mayat sin sidi di usaram tanam nung ay sikasa. Oh. Kaman hindi. Actually no ano kat santo pa no minsan kat no man kalkalya kay kami hindi kat kaman ni ayo anak aman no konsensya di uno ay nagsapat ayo man kalis ya Diyos tumulong ka no hindi atos di kadi ka mo yan ng kada kaduan tan kadi ka mo yan din ng tantanganan dat kadi ka kam no story ka kaman ni personal na experience ot kaman may palagi ba nung naman kali ka tan waday nalalain musika kaman hindi gay sido kaman anak kamu no konsensya di uno kaman precaution asiya kami kaman di sido di sa isang mga din kanak no siniyog tanda na di usa no sinuman din na ilayo sinuman din na alal sin ilayo put-putan yung sa may si sanay panrugian nyo tapno makaay kayo sin so di Yeah. Ladies and gentlemen, thank you for listening. Sir Moresto, ang ito, KSP. nag-ibag pa yung kabubay